Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv Yaj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuj txais tau ob peb tsab ntawv los ntawm cov phooj ywg tias kuv sib qhia dog qhia dig qhia ub qhia no, kuv puas paub bật chế độ công khai hauv Facebook no yom. No ces kuv kuj paub thiab no yom. Ces kuv yuav muab coj los qhia rau peb cov phooj ywg thiab cov sib nyiam npav has online thiab tej tsis paub bật chế độ công khai na yom. Ces zaum no kuv yuav mus pib qhia rau peb na, thiab peb yuav mus bật li cas thiaj li bật tau chế độ công khai kom thiaj muaj neeg pom peb cov bài viết na yom, peb cov khoom na yom, peb tso khoom saum Facebook thiaj muaj neeg pom na yom. Ces zaum no nej los raws qab na. Ces peb lub xov tooj peb txhua niaj txhua zaus peb qheb ces yuav tshwm li no tuaj na. Ces peb lub Facebook no yom, peb yuav mus bật chế độ công khai ces peb mus peb lub Facebook no mus na. Peb mus nkag rau no na yom. Peb mus nkag rau no peb yuav mus rau tim peb kab tim no dua na yom. Peb peb kab no, ces peb yuav swb li no na yom. Swb li no ces mus rau qhov tias no na, kab no, vim thov txim thiab kuv lub qhov no thaiv na yom. Qhov tias cài đặt và quyền riêng tư na. Mus rau ntawm no ces nej mus rau qhov cài đặt no thiab na. Cài đặt no na yom. Ces nws tshwm no tuaj na yom, nej rub los no na. Rub los hauv qab no. Rub los no ces kab no nkaus, kab no na. Bài viết công khai no yom. Ntawm qhov bài viết công khai no na, nej nias teg rau no yom. Ces tshwm no tuaj na. Tshwm no tuaj ces xws li nej lub xov tooj tshwm no tuaj yom, ces yuav tshwm li kuv lub no na yom. Ces nej mus muab lub no na yom, lub ntsuab no, lub ntsuab no, nias rau saum toj na, rau saum toj no. Nej nias kom tag nrho cov hov no na yom, nias hov no si no yom, kom tag nrho cov no na. Nias kom tag nrho no yom. Nias tag nrho no ces kuj tau na yom. Yooj yim xwb no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces nws kuj tau na, yeej yooj yim no xwb. Qhov no ces luv luv no xwb na. Yeej yooj yim li qhov nej xav tau no ces kuj yog ua sai sai xwb na yom. Yeej yooj yim xwb na yom. Kuv rov qab nkag dua ib lwm no kom thiaj li nkag siab zog na, nkag kiag no xwb na yom. Cài đặt na yom. Mus qhov tias bài viết công khai no mas yom, kiag no na yom. Ces mus yuav nias rau saum kab công khai no xwb mas yom. Kab công khai no na, nias tag nrho. Nej xav kom nej lub Facebook công khai tag nrho ces nej nias kom tag nrho cov công khai no na. Nias kom tag nrho cov công khai saum no. Hauv qab no si na yom. Ces nej nias tag no ces tau na, nej nias tag no ces nej trở lại ces kuj tau na, nej xav đăng công khai ces tau na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces yeej yooj yim no xwb yom, ces kuv los qhia luv luv no xwb. Mas twb cia siab tias thaum nej saib kuv zaj video tas nej yuav nkag siab thiab nej yuav ua tau li raws li nej siab xav na. Ua tsaug ntau na.